Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·o Turaona mijal ita ra·angachim, indegimna walo ia gari sojok, ine una ian update na·songna on·atenga. Mai Gokul Bakbainba, iano chingni tyre burst ong·aha, na·songna anga mesokatgen. Una da·alde na·songna video-ko update ka·na gita man·jaenga, ian update-de. Turaona ita ra·angengachim, una da·alo alosa sokanggen. Bai kal·a on·engane. Ia gari ra·angachim, degiming ia tyre burst ong·aha. Tyre burst ong·jok. Dongsangjajok. Walgimik ianon dongaijok. Obosta kerosene tyre dai balo. Walo re·angna man·jajok, niguna da·al walosa re·na nangaigenok. Ia driver thik ong·ja. Ha, driver? Ki kobi ko, driver? Ki kobi ko? Tangka. Driver thik ong·ja, mamung lever-rangkoba rakkija. Aro jack-de on·ade on·aming ge·sasan jack on·a ia. Au, nikatenga. Jack ge·gni nangachim. Walgimik chinga ianon dongaijok. Degiming na·sanaba ita nangode contact ka·ataibo. Screen-o angni WhatsApp number-ko mesokatenga. Ita ra·angengachim iano da·alba. Turaona direct. Man·jajok mai rakkugen.